Kwbangma bisi romwino North Tripura Kanchanpur subdivision bising khobjak Khatamta parani traditional boundary Jompui ni Mizo bai Reang hodani bororok kok banglai tonglaimani thaini boundary jai kwrwini bai abono twinai Bongomukh ni OC, Kanchanpur ni OC, Kanchanpur ni SDM tei Jompui ni Mizo tei bororok jotto thansa khe Kanchanpur SDM Bhavan nokni conference hall o meeting khlaikha. Aro tamo tamo kok twinai kok salaikha, abono srai srai khe soi khwnarkha Bru Sangrongha Mothoni Vice President Babujoy Reang. Acha, tini o je nang meeting laimole, Jampui ni skam rok bai meeting laimole, brekhe brekhe wng hala? Oh, bari khakchangmo nwng sumo. Tini o je siddhanto po hinmaio ba tini o je cha e the mon jorao khe SDM saha jang pho thwiyama, jang pho thwiyama khenai hiye SDM khe kau riha. Tar mane skam ni kokno pho pala paiya, Bru ni kokno pho pala paiya. Chama jao chwng decide khenai hiye bung pura fully full daityo laha. Bo khe number keha ma kok. Hinkhe ang khe saha tawa chini je hu hau nai rok hau mon somoi, hau ye ta khe sao man somoi suk phai ha. Wngbai ye borok o sao khe aro tre bagan pho kham sananai, blong pho khamnai wngkhe aboro betha khe bejal bai khuknai ha, yang khe saha. SDM khe saha, jang bai jang bai, aboro dispose, pura fully full dispose jaga o, aro ta kasai khodi, jang bai jang bai ta kasai khodi, tre saptaha jora o chwng prosason no pho somoi riphi di hiye, aini thing no sai laha, saptaha srep. Oh. Aswk sio, mane, aswk sio bujung no. Nokha sasni ni bisingo buju khenai hiye SDM kau riha. Oh. Omi solution wngnaima ni bwsak kha bai kasaio. Borok o chwngbo sao, Jomarai Muja pura fully full khali kherdi. Norokni Pochim Monpui Muja chwng khali khe rinai. Slai lai ding. Slai lai di. Brao se muja waisi brao sai tong khe rinai ladi. Osubida kroi. Chuno Jomarai Muja saro ridi. Are khebu bo Jampui bo Bru paranchi o skam para suye 50-50 khiye boundary nirdarito kherdi. Are khe yene kau rilai ha. Hinkhe brang le rinai hinde kosai phi. Brang khe skam rok khe ar khe le chini pho chwng le thwikha hai se saphi tongo ulta se. Ar khe wngba ye no thwikhak moi phung ye brao pho thwikhak nai. Khe wngmi norok pho thwi nai ye brao pho thwi nai ye chwng chama jao decide khe ri khe abo le no de ma de mane hiya khe ong kurao no brao pho government prosason jodi nirdarito sima, nini boundary sima, je norok kwcharo chungdi, ang bo asa sayo, bung bo asa sayo, jama jao sai, norok prosason no decide khe risti hiye skam phano sana ha. Hingkhe chwng phano no prosason no decide khe ridi, chwng phano sa ha. Tar khe no kaumam thalaiye, ta o bai khukha, jotono khaksa ha. Hingkhe tini o meeting laimole bro jaga o? Tini o meeting laimo khe Kanchanpur ni SDM ni Conference hall o? Conference hall o tini aswk. Hingkhe ro meeting o spo spo tong sing phai? Tini ro meeting o prosason ni wngya? Prosason ni Bongomun PS ni OC, Kanchanpur PS ni OC tongo. Hingkhe roni SDM office o ni DCM tongo. Hingkhe tahsildar tongo, nini Bongomun tahsildar tongo, Laljuri tahsildar tongo, Kanchanpur tahsildar tongo, Satnalan tahsildar tongo, hingkhe roni revenue inspector tongo, SDM tongo. Acha, bo akhe khokchwi tongmani bwsai keha kwnwi aro ha yatre nok tang tongnai tongo ikhnamo, abo ding rok khe je nok tang tongnai sakha le kma samchu bo. Tini o chwng nai tongnai ding o. Abo to nwng question khaima bari khakchangma kok se. Borok kok thaiha tongo. Boro 9 kilo para o keha chini bro. Ang mung khuya kho. Kintu bungno sida sidi chwng kok sao. Pura somosto sara Bru, YBA, BSQ, Songrongma, Chaudhary mtho pala siye. Bungno ha pha tongmi hiye khnao. Chini khunio sokphai ha. Ha phaiye dispose jaga no ha pha tongmi. Aboro sorkar bai boro nok pho ta tang khodi, nwng blong pho ta hau khodi, nini thailik pha pho ta kai khodi hiye sorkar bai boro krak ma khiye khete ma tongo. Abo jaga o ha phaiye keha tre bui community no ha pha tongmi hiye khnao. Abo dini mano joto ha ni borok naisok tongnai rok, bono saka o nang khe, Chwng bini saka o thangye bungno ma swnglai nai. Thangye abo ha bere khe phapi ha, abo le tma jaga bini patta no de phapi tong, naile bini jut jaga no de phapi tong, naile sorkari ni gob khas no de pha tong, abono chwng joto ha thangye swngmarma ba swngnai hinye jotono kok chaio.